malu o le mea fio ai le ali. O le sa fetalai le pangota. O le so ta te whaatasi ai mau i le paradise. O lo ta tia yo tātou luma le whale apitanga. Whale la rolani. Sa no whai lo tātou ta maa. Na o inai tainga. Ma fōa ina mai e Iova. Ua be se ina Iova. Ia wha manuina le suafo o Iova. O le ua tātou tu ina atuailo na tino i le tuunga mau. Toe fo iatu le fuefu i le ele ele. E pei o na iai o ia. O le ele ele i le ele ele. O le lefu lefu i le lefu lefu. Ma le fuefu i le fuefu. Ma toe fo iatu le nganga i le atua. O le na fo ina mai ai. Ma whaatali i le aso e mauti noa. Le lei. Ma le wha moe moe moni. Le ato e whaatasia ailo na nganga malona tino i le toe a fio whaarua mai. A wā fio ifo mai le langi. Le ali lava ma le alanga. Ma le pua le atua, pia ilia. Le pu wha uma. E toe tutu mai e uoti. Ma e ola pea. A wā e tatau na ofo le nei tino i uvali. I le tino ola pea. Ia ofo i le nei tino oti. I le tino e le oti lava. O na taunu uai leo le upu ua tusia. Ua wha umatia le oti i le manu malo. Le otie o fea o iai lau tui. Le tuunga mahue o fea o iai lau manu malo. Amuia e oti o leli. Ia mata nei o na po. Ua feta lai mai le nganga ina ua lātou malo ro. Ia lātou ngā ruenga tinga. O ngā ruenga foi. E muri atu ia te i lātou. Tato pesi ia fatasi. Ia fatasi pea Yesu maoe. Tausi a te la pele. Ia fatonu pea wala. Ia fatasi pea Yesu Samato bomoli yate o etama. O le toe vai. O le toe songi yate ia. O le mato taimi muli mato va ai lo le tino tama. O na tu watu le o ia lo na no fuanga mau le. Ta talo lo mato watua. Ia lo ma fana tama. E loto lo ai le tina le no fualo le. O uso matua papine. Ainga na lua o wo mai masani o mea mamae na wifi mai. Moli mawina le nei tu aso le. Mato tatalo tama. Mato tu watu lo na nganga ia te oele. Ta pena se amba noa mo ia lo mato tama. O sona no puanga lo mato watua. I lo oli o sanga tu mau mato tama. Pa manuia le afia lo mato watua. Pa manuia la o ono le wa vea matai. Tai lo mato tama. Ainga sale bi mai mato uma wa mea moli mau le tuaso nei tama mato fa peatu leli e tuma watu ya te oile bi inga le pa manu ma le pa ne tanga le o sana poyo le aleluia ma le amen tu mau le pa tau wa au lau pa nau on lo lava suma pa Yesu le li ma lo mato pa amen amen wa feta
la ngā ma whao popo sa māku leo sa māku kala i le ngei vaenga o le asu. E ala le koe sauninga o le fionga ia fui maonu ngā oia mo i malo ulu tautu. Lewa kako vanga vangai alonga kingo i lunga longa ngofo nga mau po longa olisang ku mau. Wha karikari ai le koe fiu mai o kako wali o Yesu Keriso. E koe wha ku i a keia. E nga ia ngofo kupu wha kasim Keriso e kausanga i apu keo le file mu. Lea ia o sui ma ainga o luar ki ngā. Wha ngongo i a lusa ngofo alo. Male ainga. Ka pua inga paolo mangafa o e o wha ia i fua mai. Vaksa māku kala lau fionga whaumi ngā. Ngō mangi pawalo. Wawe ma whaao le kalesia. Wawe ma kai o le koe sao ninga o le fionga ia fui maunu. Ai le ngā kai leo le paia man mamalu leo whainga renga mo lako whakua. Ngō wha kofi mai kalesia e fia. Leo lako mori mawina mali poi koe sao ninga uma. O le fionga ia fui maunu. Whaumi ngā man ngā ruenga. Ua maku le loi maka malima. Ua makafi le au pongi sa. Ua suia le loko vai ma le whanau noa. E ala le fia ma le ona. Ma fua sia. Le mana vanga pa ia ma le savali pa ia le tua. Lea ua mafua i lea. Nga mako wha pelea. O mori le mako wha keikele ma le mako wha malo. Lau fionga le au. Ao le ngā luenga. Lau fionga. Pau minga ngō mangi. Pakai lau ko ngā luenga. Le afua mai si ngawe mauru makokua. Se iao mai ngei. Le au wai ume u. Pakai wha mangiaku le tua. Iai le mako kari kongunga. Malanga fui. Wangi wha le kongo le aluenga. Wangi wha le kongo le ainga. Wangi wha le kongo le ngu. Wangi wha le kongo le kumalo. Leu malanga mfui me u. Ai au manuru kaku nge yasu. Kusa makulanga kaku wha moe. Anga le leila tua i lau fionga. Au mai le langi mau o ngā luenga mwha loke le inga lau fionga. Wha oa e le tua. Ka mau ainga. Ai le ngaka i lea o lau whalekua. Pai o lau whai ngā luenga. Au mai e le tua le malosi whalekingo. Sili le malosi whalenganga. Walau kou walaunga. O ngā luenga le tua. Kako wa inga e lua. Wha mangui o le tua. Iau kou maua le onusai ma le loko kele. Pao loi mangafu. O kou wha malou mai. O ngar ku malo le fionga ia fui mau. Ai le ngaka i leo le kako wha le lua ma le kako ngu. Ma le ku malo. Wha manguia le tu. O le mako wha pai aku le ma le nganga wha lalo. Wha malu mai au ne tua le ngai yas. Inga ia i u le manuia me unga. Po ili vi inga o le tua. O ngo Yesu amen. Salo le a o le toe. Aloa le a whakaloa. Le toe asa po i le pitili o wasa. Whainga tāu whaia le nei kuasa. Mātou ioima o mātou taritonu. Pengai mali i lea ia leo ai pale la e tūlanga ua. Whai whoilo fonga ma fonga tau mori suafa ia. Ale lo ma ia ma mapalu o lo tau ainga. Whawhitai ai le ngā luenga pi tai tunga sa whenga iai ni tāli ia. Ia e teinane fhoi, manatu i le tūo le mai. Au mai o le kālesia. E o le kālesia kui peo upu teini o songa. E o lawa ina tātou mawhatia whatasi, e ese le tū tini, ese le tū whalangaka o le mātou tātou nunga lea. Se tū lei po lawa lo latino i nei pala. O na umale o le ngā luenga ale mala malama lo. Langai mapua, e whainga tāo no tofi mo na au na ai i le ngā luenga. Ele mo fai lao na whaangalo a fia e si o na wau peo e upu na mātou mātanga. Kai la, alo whapoi ua, tūlanga mela le, pūmi le tu aso le vela.
ia la tātou a whātasi te whāpea tūsa o na whau le kulenga malo whonga whatalai ia o se mātou whatalaka lea i manuia tele tō teimi o rinei a whamanuia le tua i tai o tau nina le kuonga ia whaumina ia whāpea le au tāri oi kua Whakairi kulinga whaloalo riwila. Yo kapa ia lei le kule si sai da le koyo ia iso maku leo. Ya nganga fa maongi malamaku karikunga. O leo ka ngoma moli lava lo fio. Mwasi ko fai le fio ngal faao le kalesia. Finangalo le fai ngaluenga mfalkua. Kusa makulango le ngeyasu. Ka ko kele fivi ia yo lo maku karikunga nga. Abaku le fa malo mal fa stai ngaluenga amaka se yo ilonga fai unga. Leo wai manuia nga fa pele faliwila. Ole a fai lo ngan ya ile fa moi a mai angisi ka penga ngai lunga fangua ole fionga ya fu mon le akala au le fa ngal ma mapu ma ko ngal ko nga ka mo fai le ai ni ya mangelo ka kuwas ya ko mai se bese oh oleh ya telefonnya menyusila oleh mga koy maay ko ni nga pun amay lewa umang pakulanga umang mesin pu ma dulu dua sekong ya dua sida ma amerika mkui lama awat ai abe se dia se ko pula kalera la pa kan maya ai ya se